Mselxir fell-awen ay at tmurt, mreḥba yis-wen. Wid iḥessisen ddurt iɛeddan, ad tecfum nebda lehdur ɣef ubrid ilaqen i bunadem ittqelliben lbaraka n Rebbi, la akked ttaḥqiq n tudert n dayem deg laxert. Acḥal d abrid deg ddunit-is, bunadem ittaf iman-is zdat sin iberdan. Iɛewweq anwa deg-sen ay d abrid luqam. Tikwal issen anwa d abrid-is ilaqen, lameɛna ibḍa wul-is, ur ibɣa ara ad t-itbeɛ. Imken illa yiwen ittḥessisen tura, isɛan ul ibḍan ɣef ayen yeɛnan ubrid Rebbi. Ur qfel ara lpust, ibɣa Rebbi ad k-ihedder seg wawal-is. Ddurt iɛeddan nmeyyez ma yella Rebbi neɣ ala. Nufa ṭuqqten lbeyynat deg ddunit i aɣ-d-izzin. Sɣur-s i aɣ-d-ttaweḍ mkul lxir d lbaraka. Issekker-d iṭij ɣef imcumen d wid yelhan. Ittak-d lehwa i iḥeqqiyen d imjuren, Rebbi illa, d netta ay d lxaleq-nneɣ. Tura, imi nḥeqqeq ayagi, issefk-as i mkul yiwen ittqelliben abrid luqam ɣer Rebbi, ad imeyyez iman-is, ad ifhem acuɣef ur ittaweḍ ara ɣer wayen i yettmenni wul-is, yeɛni lemɛacra d Rebbi lxaleq-is. Lǧawab ittwaf deg kra imeslayen di lektub iqqaren ul n bunadem ibḍa. Win yesɛan ul ibḍan ittbeddil deg iberdan-is akk. Akken i d-yenna yiwen n ṛṛasel, ur xeddmeɣ ara lxir-nni bɣiɣ, ma yella d ccer-nni ur bɣiɣ ara, d win ay xeddmeɣ. Ma bɣiɣ ad xedmeɣ lxir, ccer iqqen-d ɣur-i. Ulac yiwen ur nessin ara lḥala-agi. Daymi, win ittqelliben abrid luqam, lqedma tamezwarut i s-ilezmen ad yamen illa Rebbi, ittarra lxir i wid i t-ittqelliben. Lqedma tis snat, ad yeɛqel lxeṭṭiyya ilan deg wul-is, yeɛni ad yeɛqel illa d amednub zdat Rebbi lxaleq-is. Imken illa win iqqaren, nekkini deg leɛmer ay xedmeɣ ccer. Ur nɣiɣ yiwen, ur ttskiddibeɣ, ur ttawkreɣ, ur xeddɛeɣ. Tebɛeɣ ddin-iw, ncallah ad iyi-yeɛfu Rebbi. Ay gma, ɛni ur tefhimeḍ ara deg wayagi tɛeqleḍ iman-ik d amednub imi tettmenniḍ lɛafu Rebbi? Iwakken ara nefhem ddeɛwa, ilzem-aɣ ad nuɣal ɣer lebda, ɣer lweqt mi i d-ixleq Rebbi Adem d Ḥawa, imawlan-nneɣ. Ifka-yasen di leǧnan ayen ḥwaǧen i lxir d lefraḥ-nsen. Lameɛna akken tessnem, Rebbi issers di leǧnan-nni yiwet ṭṭejra ilan d leḥram fell-asen. Ḥessiset i wayen tenna Ḥawa i uzrem. Tenna-yas, ntett seg lfakya n ṭṭjur n leǧnan, ma d lfakya n ṭṭejra ilan di ttnaṣfa n leǧnan n Rebbi, yenna-d, ur tettem ara seg-s, ur tettnalem ara, amar ad temmtem. Cciṭan ilan d bab n tiḥila d lekdeb, issimen Ḥawa d Adem belli d Rebbi iman-is i ten-ixedɛen, mi sen-yenna ur tetten ara seg lfakya n ṭṭejra-nni. Armi d lweqt-nni, sɛan lemɛacra ikemlen d Rebbi. Lameɛna si taswiɛt, mi d-isekcem Cciṭan ccek deg wulawen-nsen, bḍan wulawen-nsen. Anwa ara amnen, Cciṭan neɣ Rebbi? Sin iberdan-agi i ibanen zdat imawlan-nneɣ imezwura, banen zdat-neɣ iḍ-agi, aytmaten d yessetma. Isefk-as i mkul yiwen ad yextir iman-is gar ubrid n ṭṭaɛa i Rebbi neɣ ubrid n lɛaṣu. Ataya aẓar n lxeṭṭiyya n bunadem. Isefk-aɣ iḍ-agi ad necfu belli mkul lekdeb i d-itteffɣen seg uqemmuc n bunadem ittaf ssebba-s di tagwayin-is, ad yaɣ s lekmal awal Rebbi n tidet. Lxatima, nessen Adem d Ḥawa, imawlan-nneɣ imezwura, mi ufan iman-nsen s wul ibḍan, xtaren abrid n lɛaṣu. Ččan seg lfakya ɣef i ten-iḥerrem Rebbi di lmaḥiba-s, imi ur ibɣi ara ad ten-issaweḍ ɣer lmut. Nessen acu yeḍran imiren. Rebbi yessufeɣ-iten, yessufeɣ Adem d tameṭṭut-is seg leǧnan n Ɛiden, iwakken ara ferḥen lqaɛa seg ttwajebden. Iḍ-agi, aytmaten d yessetma, imi nella akk d arraw n Adem, nella akk d imednuben, mačči kan alaxaṭer nella si dderya-nsen, lameɛna alaxaṭer mkul yiwen iɛaṣa Rebbi acḥal d abrid s lebɣi-ines. Awal Rebbi yessefhem-aɣ-d ur illi aḥeqqi zdat-s, ula d yiwen kan. Yeɛreq-asen akk ubrid, xesren akk, ula yiwen ur ixeddem lxir mebla ma ixleḍ yis ccer. Taɣuct-nsen d aẓekka yeldin, ɣelṭen s ilsawen-nsen, ssem n tnefsiwin deg imawen-nsen, aqemmuc-nsen yeččur d nnɛala d terẓeg. Iḍarren-nsen xfifit i usenɣel idammen, aqeffar d teqriḥt atnan deg ubrid-nsen, ur ssinen ara abrid n lehna. Lxuf n Ṛebbi ur illi ara zdat wallen-nsen. Amzun sliɣ-as yiwen iqqaren: "A lala, ayagi merra d ṣṣeḥ, lameɛna nekkini dima xeddmeɣ lxir." Ay gma, mačči d nekk ara iḥekmen fell-ak, ssneɣ ul-iw. Lweqt mi bɣiɣ ad xedmeɣ lxir, ccer iqqen-d ɣur-i. Ul-iw ibḍa, am akken i yebḍa wul-ik. Lebɣi ad txedmeḍ lxir ur ikfi ara. Yerna, ma txedmeḍ lxir s yiwen ufus, txedmeḍ ccer s ufus nniḍen, ayagi ur ikfi ara diɣen. Mkul yiwen seg mkul tmurt, fiḥel wi d acu d ddin-is, ila d amednub. D Ṛebbi i t-innan s lḥeqq, lxaṭer netta ittwali ayen ur nettwalin ara wid i aɣ-d-izzin. Netta ittmeyyiz lebɛaḍnat n wulawen-nneɣ. D netta i aɣ-d-iqqaren deg wawal-is, ulac lxilaf, denben akk, ur ttawḍen ara ɣer lɛaḍima n Ṛebbi. Lxatima, ula yiwen ur izmir ad yini yumen s Ṛebbi, lxaleq-is, ad yini iḥemmel Ṛebbi, mebla ma ad iqbel ila d amednub zdat-s. D Ṛebbi i t-innan. Ɣef wayagi i d-ifka i Sidna Musa zik 10 lumur, iwakken ara nefhem ar ass-agi amek i yebɣa ad nidir zdat-s, iwakken ara s-nɛajeb kul ass di tikli-nneɣ. Ṛebbi d aḥeqqi, Ṛebbi d tafat, ulac deg-s ṭṭlam maḍi. Mi d-ixleq bunadem amezwaru, ixleq-it di ṣṣifa-s, ad yili akken ila netta. Lameɛna bunadem yeɣli, imefreq d Ṛebbi f ddemma n lɛaṣu-ines. Ɣef wayagi i yettwakteb, ma neqqar nemɛacer yid-s, lameɛna nleḥḥu di ṭṭlam, nettkiddib, bḍan ulawen-nneɣ, tidet ur telli ara deg-neɣ. Bunadem yeqqar-asen i wid i s-d-izzin, imɛacer d Ṛebbi mi yetbeɛ leɛwayed n ddin. Ayagi d lxedɛa, imi ixdem ccer s tuffra. Ttmektayeɣ yiwet temɣart ay ssneɣ zik, tettas-d ɣur-i ad tdawi, tesɛa ttbiḥ, tettẓalla xemsa iberdan i wass, tettruḥu ɣer lǧameɛ ass n lǧemɛa. Acḥal d abrid, tenna-yi-d, ul-iw am uyefki, yeṣfa. Lameɛna medden akk ssnen tamɣart-nni d taseḥḥart, iceɣlen s iḥeckulen. Yiwen wass, akken tewweḍ ɣer lmut, tenna-yi-d acḥal tugad lmut ɣef ddemma n yir ubrid ay tetbeɛ. Anwa izemren ad yini dagi deg leɛmer ay xelfeɣ lumur n Ṛebbi? Yettamer-aɣ-d Ṛebbi, yeqqar, ur tcehhideḍ ara cchada n ẓẓur ɣef lɣir-ik. Yeqqar diɣen, ur tettamaɛeḍ ara axxam n lɣir-ik, ur tettamaɛeḍ ara tameṭṭut-is, wala yiwet lḥaǧa yellan ines. Anwa izemren ad yini deg leɛmer i ixalef sin lumur-agi? Yemken tessnem lmital n Waɛraben yeqqaren acebbak yenna-yas i uɣerbal, acḥal meqqrit tifliwin-ik, i yeshel i walbeɛḍ ad iɛqel aɣlaḍ n wayeḍ iwakken ara yettu win-is am ucebbak-nni. Ṛebbi yettwali-aɣ akken nella, fiḥel ma neɛqel iman-nneɣ, neɣ ma neffer ɣef wiyeḍ lḥala ulawen-nneɣ. Neḍlem akk zdat-s ɣef ddemma n ddnubat-nneɣ. Ɛni mačči kul ass i d-iqqar bunadem ala nnefṣ tidet, mi ara s-yini kra neɣ kra i lǧar-is? Ɛni yella yiwen ur neḍlim ara n wayen yeɛnan ddnub n ccerk, am win ittamaɛen ayla n wayeḍ? Ssuma ara ixelleṣ walbeɛḍ idenben d tameqqrant, lxaṭer Ṛebbi iḥekmen fell-as d aḥeqqi. Ssuma i d-issuter d lmut n dayem, d lǧehnama. Aytmaten d yessetma, di ddunit-nwen, am akken i yella lḥal deg ddunit-iw nekk, llan zdat-k, zdat-m, zdat-iyi, sin iberdan. Isefk ad textireḍ iḍ-agi yiwen gar-asen, imi ur tezmireḍ ara ad tedduḍ deg-sen i sin. Inna-d Sidna Ɛisa, abrid iwesɛen ittawi ɣer texsart, ɛumen wid ikeččmen iteddun deg-s. Win yextiren ad yeddu deg ubrid-agi ad yaf tikli teshel, lemwansa tella. Lameɛna mi ara yaweḍ ɣer wass aneggaru, isefk-as ad ixelleṣ ssuma tameqqrant. Am akken yekteb, imdanen ad mmten ala yiwen ubrid, deffir wayagi yella lḥisab. Lameɛna lḥemdullah, ila ubrid nniḍen i d-ihegga Ṛebbi iman-is i win ibɣan ad iddu deg-s. Ṛebbi di ṛṛeḥma-s ihegga abrid iḍeyqen, abrid ittalin ɣur-s, drus i t-ittafen. Wid ara yextiren abrid-agi ttafen deg-s lɛafu, ttafen tifrat d Ṛebbi, alaxaṭer qeblen lxalifa-ines, Lmasiḥ, izimer Ṛebbi itekksen ddnubat n wat ddunit, yiwet tikkelt i dayem. Tidet, nessen akk d yiwen Ṛebbi i yellan. Akken nettwali ayen i aɣ-d-izzin deg ddunit, ṭṭuqqten lbeyinat belli iḥemmel-aɣ, ibɣa lxir mkul yiwen n lxuluq-is. Win iɛeqlen s wanuz d amednub i yella zdat lxalq-is, izmer ad yaf ɣur-s diɣen tifrat d lɛafu n ddnub. Izmer ad yesɛu ul iṣeḥḥan deg umkan ul ibḍan. Iwakken ur ittili wara dima di ccek d unezgum f leslak d lexxart-is. Lameɛna tella diɣen ssuma ara ixelleṣ lmumen-agi. Issefk ad iqabel belli ulac lxir deg-s. Ad iqabel ila ala yiwen umṣalḥi gar-as d Ṛebbi. Yeɛni Ɛisa Lmasiḥ isebblen iman-is d lefdi i irkul medden. Kečč iwumi yebḍa wul iḍ-agi, deg ufus-ik ad tqebleḍ lefdi-agi i yiman-ik. Ṛebbi ur k-izemlil ara. Mekti kan. Imken uqbel ara yali wass ad tafeḍ iman-ik zdat-s. Imiren. Aql-aɣ zdat n Sidna Ɛisa, illan fell-aɣ d ameksa, d ameksa yefkan iman-is, ad aɣ-d-imneɛ si leblis. Ul-is ur ittbeddil ara, am zik-nni am tura, yerṣan wallen-is deg-neɣ, dayem ittɛawaz fell-aɣ. I win yebɣan ad yaf abrid luqam ittawḍen ɣer Ṛebbi, d sin lqedam imezwura kan ay nmeyyez. Mazal aṭas ara neḥfeḍ ɣef ddeɛwa-agi. Ḥesset ddurt i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba nniḍen, mi ara nmeyyez tikli n Sidna Ibrahim, tikli i s-yerbaḥen isem Lxalil Allah, ɣef ddemma lemɛacra ikemlen i yesɛa netta d lxalq-is. Ma tebɣam ad teɣrem imeslayen n leqraya iḍ-agi iman-nwen, ketbet i nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco, sutret tektabt ittusemman Abrid Luqam, le droit chemin s tefransist. Ketbet i nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco, sutret le droit chemin. Ma tebɣam ad ternum kra usteqsi ɣef wayen i d-nenna yiḍ-agi, ɣur-wet, ketbet tura neɣ azekka ṣṣbeḥ uqbel ara tettum. Tella nnuba nniḍen i warrac lḥedd i d-iteddun ɣef 8:30 deg yiḍ deg tmurt, ɣef 9:30 deg Fransa. Lameɛna, ayen ara tsellem yelha diɣen i kunwi yellan d imawlan-nsen, ḥessiset jmiɛ ay at uxxam. D ayen ihi iḍ-agi, a wen-ibarek Ṛebbi, a ken-ifeǧǧeǧ netta s tafat-is. Azul fell-awen. Aql-aɣ zdat n Sidna Ɛisa, illan fell-aɣ d ameksa, d ameksa yefkan iman-is, ad aɣ-d-imneɛ si leblis. Ul-is ur ittbeddil ara, am zik-nni am tura, yerṣan wallen-is deg-neɣ, dayem ittɛawaz fell-aɣ. Iǧehhed umeksa-nneɣ, ur yezmir ḥedd ad t-ineɣ. Asmi yeẓdem fell-as wezrem, yas-it udem ɣer wudem. Imneɛ-aɣ-d akk s lhiba, iwwi fell-as leɛquba. Lmaḥi ibba-s imeqqret, acḥal ɛzizen. Ḥaca s tudert n Sidna Ɛisa i d-ifka s lmaḥibba, irkul ddnubat ttwaɛfan, ulawen-nneɣ ṣfan. Netta kan i d amsellek, ibɣa ad ibarek, ittak lɛafiya d sser, kul ass ar ɣur-s nedder, kul ass ar ɣur-s nedder, kul ass ar ɣur-s nedder, kul ass ar ɣur-s nedder.